Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơguah anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai lu mơnuih kơ ană ƀôn sang ta lĕ tŭ ăt, lĕ dŏng rŭng răng, lĕ dŏng lu tơlơi ƀlŏng ngăt tơ tip mơla anai mĕt wa. Yua dah hơget tơlơi anai kâo thâo, lĕ abih bang hơkâo hmâo hiăp tơm ană tring ƀôn sang plơi pla ta hmâo ƀuah. Lĕ dŏng kơ abih bang bruă ngă yua kơ ƀu thâo krăn kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn tơlơi anai tơña rai kơmơi dŏ anih ataih anai mơ̆ng ƀôn kơ pui. Kơmơi kiăng tah brơi ră ruai kiăng tơ kơmơi ƀuh. Kiăng tui ƀing tơpul ta tui duah, kiăng tơ phung găp ta dŏ anih ta jĕ ta thâo. Kơ pha rai kiăng tơ kơ bruă ngă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh lu yơh, tơlơi đing, tơlơi rŭng răng, tơdah tơlơi hơdip ta anŭn. Yuan pia ƀu hmâo tương lai ôh. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi rŭng răng, tăp năng ta lĕ ƀuh kâo gŭt čang rơmang ta, ƀôdah ƀuh kâo gŭt đaŏ ta. Lĕ ta kâo gŭt ngă ta. Pơ bruă lŏn ala anai ta ih či čoh, ih hmâo huă anai yơh. Bruă lŏn ala anai. Pơ tơdah bruă ih ƀu hmâo či čoh, ih ƀu hmâo či huă ôh anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai kiăng ană ƀôn sang ta thâo, blung hlâo kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih ta jĕ, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ kơ lĕ tơnap tap, mơi dŏ anih ataih anai hmâo mơta kơt ôh, mơi čuh lŏm tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi dŏ anih ataih anai kơnơ̆ng mơi hmâo tơlơi pơhiăp hăng ră ruai hrŏm tơ ih. Lĕ dŏng hăng tơlơi geh găl, kiăng tơ kơmơi ƀuh, kiăng tơ mơi sem. Anai ñu tơlơi tơña anai lĕ, tơlơi čang rơmang ƀing đaŏ yơh thâo lu, mĕt wa ah. Yua anŭn. Mơguah anai kâo phrâo tơgŭ mơ̆ng pĭt mơ̆, yua anŭn anai kâo pơdah ƀiă hăng tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta tui duah, tui kơsem. Kâo rơkâo Ơi Adai tŭm pĭt abih bang tơ ih ayŏng adơi mĕt wa. Git iâu laĭ, lĕ kơnang sĭt kơ abih bang bruă kơt ta mơ̆ng ngă. Ta kơnang Ơi Adai. Iâu laĭ Ơi Adai lu. Pơ kơ ta kơnang kơ boh troh ta pla mơnơ̆ng dram gơnam. Ih khŏm pơdjuai, čih rŏk, ih sem, ñu čơmô boh yơh. Pơ kơ bruă lŏn čar, ih khŏm nao hăng tơlơi gum gŏp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ta ngă ha čô, ƀôdah ta kiăng rơbat hơjăn ôh, abih bang bruă kơ lŏn čar yua lŏn čar tŭm klum. Lŏn čar ƀu djơ̆ ta khăp mơ̆ng kơ tơpul kơ ană ƀôn sang ta ôh, ƀu djơ̆ ta khăp kơ ană biă, ană bơnai, ta khăp kơ abih bang. Pô hlơi dŏ lŏn hơdip ƀơi tơp ngơ tơdih. Kiăng ta hmâo tơlơi khăp. Lĕ dŏng ta khâo čuh lŏm tơgơ̆. Lĕ thâo hăng tơlơi hiăp, hăng tơlơi djơ̆. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai anai ñu ta ƀuh lu mơta đa tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Ta khăp, đa khăp ƀơi sang anŏ đĭt, đa khăp ayŏng adơi đôč. Lĕ kơt abih bang bruă anai kiăng pơhiăp hăng pô thâo đôč yơh, mơnuih mơngiao ñu ƀu kiăng hiăp ôh. Pơ bruă lŏn čar, hiư̆m pă ñu mơsĕ anŭn hmâo lŏn čar tŭm klum wơ̆t ƀing tơlơi hlô mơnơ̆ng. Ñu kiăng tơlơi rơngai ăt yơh mơtam. Yua anŭn wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai anŭn, kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Anai mơguah anai lĕ kâo tơgŭ kah mơ̆ anŭn kâo čĕ kơphê ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ră ruai hăng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta brơi thâo pơñen, ƀuh pơklă hăng tơlơi hơdip. Yua dah lu mơta ta hơdip mơla anai. Anŭn hră, pơhră Yuan ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô, pơhră Mi, pơblang kơ tơlơi Yuan tơ mơ̆. Anŭn nao brơi ta ƀuh. Ñu lĕ tơdah sa čô mơnuih ñu lĕ, hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang kơ tŭ yua. Anŭn ñu tơ pơmĭn, Yuan pia tự đặt câu hỏi ta pô. Ta ƀuh đah dŏng tơlơi ayŏng adơi mĕt wa. Ta hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ta hmâo tŭ yua sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn ƀơi rĭm ta ƀing pôl đaŏ yơh thâo krăn kơ tơlơi anai, ƀing tơlơi đaŏ yơh. Ai ñu dŏ tơlơi čang rơmang ñu thâo kơ bruă kơ tơlơi hơdip. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ, hơget ñu čang rơmang, ñu čang rơmang ñu pla boh troh ñu anai. Ñu rah mơdai. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh mơta lu mơta tơlơi gleh kơ ană mơnuih ƀôn sang ta ră anai lĕ ta kiăng pla blang. Hmâo tơlơi rơngai kiăng krê lŏn čar ta pô ta kiăng, anai yơh. Laih dơ̆ng. Samơ̆ tui anai ta ƀuh mơ̆, ta thâo laih ta kơ tơnap, dŏ čar dih, dŏ čar anai hyu dŏ mơ̆ng sang phŏng tŏ arăng. Laih dơ̆ng rĭm blan tuh sang. Samơ̆ ta ka thâo ƀuh lơ̆m mơ̆ kơ tơlơi anai, ăt dŏ lĕ luh kơ arăng tui gưt ta hmư̆ arăng plư kơ ta mơ̆ anai. Yua anŭn mơ̆n ƀă, kơ pơi tơlơi mơi pơdŏng đĭ, brơi ih lăng rup kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, lĕ dŏ tah tal, dŏ dih, dŏ anai. Yua mă bruă Thái, laih dơ̆ng tăp năng Thái brơi prăk đa, đa ƀu brơi prăk ôh đa met wa. Anŭn hmâo lu tơlơi rơngot. Hyu dŏ mă sang, mŭt pơdih, mŭt tê, sat, sat, sŏk ih dŏ. Anai ñu abih bang wơ̆t kâo, wơ̆t ih ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anai anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ta hmâo tơlơi mĭn anŭn lĕ. Anai lĕ ta mĭn yua ta kiăng dŏ pơ Thái anŭn lŏ kơ tơlơi tơnap met wa. Gơ̆ ta nao pơ Mi, ăt sĕ mơ̆ gơ̆. Yua kơ lĕ, pơ Mi ƀai jai hăng tơlơi rơngai mơ̆ng bruă mă, mơ̆ng dêh đĭ, mơ̆ng sang dŏ. Tơlơi rơngai biă. Dŏ kơ tơlơi tơnap ƀă, ăt ta ƀu ka hmâo tơlơi thâo krăn lĕ tơlơi tơnap lĕ kơ ta. Ta lĕ dŏ. Ƀu kiăng dah bruă, lĕ ƀu kăn bruă ruai lĕ kơ ta khăp, lĕ kăn kiăng nao tơlơi gum gôp lĕ, hiư̆m pă tơlơi anai lĕ. Yua anŭn mơ̆n ƀă, kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruai đĭ brơi ih thâo ƀuh klă, ñen. Ră anai anŭn kâo pơčrang brơi ih ƀuh anai lĕ, rup anai lĕ, mơ̆ng sang ană ƀôn sang plơi pla rơgơi kơdŏp Thái Lan. Laih rup pô anai lĕ, gơ̆ dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lu tơlơi arăng kiăng krê. Laih dơ̆ng wai lăng gơ̆, yua dah pô anai lĕ, yua dah gơ̆ dŏ sơngkut laih, gơ̆ dŏ hlâo dih. Anŭn ră anai, ñu wai, laih dơ̆ng hmâo ƀăng ƀôn sang plơi pla rơgơi kơdŏp. Anŭn kâo brơi abih bang ta ih lăng pơklă. Sĭt nik kơ ană ƀôn sang plơi pla ta hmâo tơlơi rơngai sa mơta. Yua anŭn tơm klum kơ mơi kiăng ruă ruai anŭn kiăng abih bang ană ƀôn sang thâo ƀuh klă. Anŭn ñu lĕ anai, lu mơnuih lŏn čar sang lŏn ala hơdip, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning. Yua anŭn tơ kâo pô mơ̆n ƀă. Kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo pô, lu ƀu hmâo sa čô kâo lu mơnuih thâo khăp, thâo kiăng lŏn čar. Samơ̆ hiư̆m pă, rơngot kơ đom nư, rơngot kơ huĭ tơlơi ruă duăm. Ră anai hiư̆m pă, tui ră anai ta tơkơn kơ Mi pơkra pơkra lŏn čar. Tơkơn kơ Prăng, kiăng kơ bruă Đêga. Ta hiư̆m pă mơ̆, Mi hăng Prăng anai ñu tơnap tơ ta mơ̆. Mi hăng Prăng ñu dŏ čar tih čar anai mơ̆. Mi čăm biêng mơ̆. Čăm biêng. Pơ tơlơi pơdah bruă, tơlơi pơdah bruă ta pô yơh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai dŏ sang krư̆ ta mơ̆. Arăng čăm biêng ta mơ̆. Arăng kiaŏ mă ta mơ̆. Tơlơi dŏ čar tih dŏ čar anai ta mơ̆. Anŭn anai kâo pơhmutu, Mi lĕ ñu hmâo tơlơi tui. Yua anŭn ta abih bang tơlơi hơdip ta anŭn Ơi Adai, ñu hmâo rơpơjing ta. Pơ kơ ană ƀôn sang ta pô, ta ƀu pơdah ôh, ta lĕ huĭ ră thâo. Ta ƀu ruai ôh, huĭ ră ƀuh. Ta ƀu lĕ ôh, huĭ ră ngă kơ ta. Hlơi či pơkra pơkra lĕ. Tui kâo hmutu bruă kơđi čar. Yua anŭn tơlơi anai, ñu lĕ anai. Bruă ơi khua, yua mơ̆ thâo kơ Ksor, mơ̆ng thŭn 2001. Lĕ truh kơ ta ră anai ih thâo mơ̆. Yua mơ̆ thâo kơnơ̆ng lĕ đôč. Kơnơ̆ng nao pơdah đôč. Ñu lĕ jing mrăm. Yua dah prŏk lĕ ta, prŏk yơh ta. Prŏk kơ ruă, mrăm ruă. Kơnơ̆ng prŏk ƀing pơ Mi kar kaĭ met wa. Kơnơ̆ng pơ Mi ñu hiăp đôč. Lĕ ñu čăm biêng ñu, lĕ ñu ngă kơ ñu. Ih yơh ngă, ih djai, ih ruă. Samơ̆ ih thâo lĕ tơnăn yua kơ lĕ ƀu hmâo gum gôp lĕ. Yua anŭn, ih thâo lĕ tơnăn yua kơ lĕ ta dŏ mŭt akŏ Yuan mơ̆ lĕ. Ta thâo lĕ tơnăn yua kơ lĕ ƀu hơdơr kơ bruă lŏn čar plơi pla ta lĕ. Yua anŭn met wa, anŭn kâo brơi ih lăng rup anai, pô anai kơ djai laih. Yua ƀing Yuan ngă drao, laih tơl gah dêh lĕ čuh tơkai, laih tơgơ̆ kơ ñu ih drao anai kơ djai mơ̆n. Yua anŭn met wa, tơlơi anai mơi ƀuh lu mơta, rơngot hning kơ ană ƀôn sang mơ̆ng kơ ñu Đêga ta lĕ. Tơlơi lăn yơh, met wa. Yua anŭn. Yua anŭn kơ mơi kiăng pơdah brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Brơi ta thâo pơñen kơ ta hlơi ta. Ta kiăng pơdrŏng hă. Ƀôdah ta dŏ Yuan ngă tơnap tap ngă sat ta ƀôn sang plơi pla. Brơi ta hmâo pơmĭn bĭt. Ƀu djơ̆ ta dŏ čar Mi ôh ta hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ta dŏ lŏn čar hmâo Việt Nam ôh ta hmâo tơlơi hơdip. Abih bang pă ih nao pă ih dŏ hmâo tơlơi hơdip sô sel đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng hmâo tương lai. Ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng hmâo phŭn lŏn ala plơi pla ta pô lĕ. Yua anŭn met wa. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla khăp ing ih krăp lăng rup dua čô anai. Ƀuh čô djai laih, čô dŏ hơdip. Laih dơ̆ng ană čar kơmar rup hmâo pran jua khăp. Mơi ƀu thâo nao hơdip tơ̆ng tah, mơi djai yơh. Yua dah tơlơi anai tơdah ta ƀuh, ƀôdah ta hiăp kơ̆t tŭ yua ta met ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Abih bang bruă ta khŏm ngă. Hiư̆m lĕ ta ih ngă, mơi kiăng ta ih thâo pơhiăp, mơi kiăng ta ih tui duah tơlơi pơmĭn, mơi kiăng ta ih hmâo tơlơi hrăm. Hrăm kơ̆t lĕ, mơi kiăng ta ih hrăm ih thâo pơhiăp kơdơ̆ng hăng phung roh ta ih pô. Yua anŭn met wa. Anŭn blung hlâo kâo rơkâo khăp pap mơ̆ng ta ih abih bang bruă. Kơ mơi pô mơi dŏ čar arăng anai ƀu hmâo mŭñ ôh. Yua kơ kơ mơi lĕ hmâo mŭñ lĕ. Yua rơkâo mă čăm biêng tăp năng đuaĭ mơdrê tlâo, tăp năng ruă kă, tăp năng djai mơdrê tlâo, ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Mơi dŏ čar arăng ƀu djơ̆ đu čar ôh mĕt wa. Pơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla dŏ, plơi pla laih rơngai laih ih. Kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng huă mă bruă Yuan, lĕ mă bruă čem đeh čar ih pô đôč. Hiư̆m pă lĕ ih tŭ ƀuah nao mơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn tơ kâo pap ñe abih bang bruă brơi tơ ih, ha pran ha jua. Mrô sa thâo gum gôp, mrô dua hăng tơlơi hur har, hăng tơlơi čang rơmang, mrô tlâo thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Plơi pla tơ ih pô, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀu hmâo đaŏ. Yua dah bruă anai kơ mơi kăn lĕ lĕ mơ̆ ƀôdah kơnh ging. Ƀôdah mơgi laih. Mơ̆ ôh, yua dah abih bang bruă hrơi mông. Kâo hơt ih mơsĕ đôč, abih bang prŏng pô phŭn bruă yơh, ñu ƀuh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi khăp ƀing mơ̆ng mơnit mông mơi pơdŏng đĭ, hăng tơlơi rŏ ruai, hăng tơlơi geh gal, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Bơni ră ƀă anai, ta bye bye.